Abih, ngeri ah. Lamo lah, Sek, ambo, Sek. Gol! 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 Andre pantek! Pantek! Kalempong, Ong! Pulang, pulang, oi! Pulang kampuang, ah! Mancetak gol. Manyuruak je pandai doh. Ah, kan mati. Mental kaja ko, ko mental kaja lai ko. Kalah. Ah, mangana tu, bro? Eh, tukar, tukar langsung. Keluarkan. Ini bara tu. Kaja Firman. Kaja Firman. Oper. But, lari ya, suak. Eh, pantek, Amang! Pantek! Eh. Lah, kancang apa, ah? Ganti sajo lah. Mana yang mulai, Bang? Mana yang mulai, Bang? Asli, gadang kapalo. Nah, ini, Bang, rambutnya terlalu berat, Bang. Rambutnya keberatan, Bang. Lawan tim papan bawah, ah, samo-samo sih. Papan bawah sih. Tapi Persis di bawah bana lai. Itan. Itan, terus Itan. Dia kalau dia pindah, dia kan dia mau jadi apa? Dia tu, dia pindah. Bola, bola sih. Di sana. Tiba-tiba. Kalah bubarkan tim. Dan ring. Fokus, bro. Match. Semangat, Ben. Sama posisinya kayak si nomor 10, Murni. 10. makan durian lo. Halo-halo, belum turun gitu. Berapa umur emang? 98 ya? 97. 98. Barang Messi dorong. Mirip. Jadi, di Dewa pernah main? Dewa pernah main. Akhir-akhir dari match, pokoknya awal-awal match aktif, aktif, aktif. Terus mainnya mulai menit 70. Sudah nggak pernah main. Azan, azan, azan. Berhenti lah lu. Hah? Bisa lah. Sama. Main ya, Bang? Main, tapi ntar. Timnas dulu. Timnas dulu. Kalau yang gagal terakhir sebenarnya itu di tabung akhir. Degradasi sono. Hah? Hei! Hah? Iyo, Mas. Iyo, Mas. Zan, dua Zan. Aman besar. Sini juga. Parah lah, parah. Parah lah, parah. Ini marah. Ayo, nak. Belum balik dah. Karena ini mati dia dah. Mati. Mati, bang. Lewat. Kriminal. Itu, Bang. Tahu kacang salah tahu. Paling sana, Bang, bedas. Hah? Sana bedas. Sana nggak pintar. Mana, Bang? Tahu kacang salah tahu. Mana di-sat ko? Skor. Dia cari sat. Wah! Dadah. Itu lagi, Bang. Dia tu lagi. Ini dekat. Iya. Kau ndak pun satu. Satu ya. Dua. Hampir ya, Bang. Sia ko? Oh, 78 ko. Os. Terima kasih, beda dulu. Di situ, kan? Angonnya aman. Bayarnya truk ya. Jangan dulu, Mas. Jangan dulu, Mas. Arthur penting ya. Dia main endang orang. Mau siang tu. Kau suruh nonton lagi, boleh ngerti lah. Makan lagi. Aja tolong nak. Yeah. Pokok ni kau ngacau di sinan tu. Paling lah, sobok PSP lah, Bang, dia. Dia tak main, minta main ni, kalau dia. Aku main ni, sana, Mak. Tak main ni. Dia nolak. Dia tak main, Bang? Iya. Siap, Bang. Ada iyo lah salah. Kau jusia minta, Bang. Jusia minta. Jelas, jelas tu. Berani, Bang, angkat ya. Ini, Bang. Angkat, pas tu pas lagi main tu kan. Bang, abang kalau habis sana, Bang. Pas lagi Liga 2, Bang. Ya, tadi dia lagi main. Ya, ya. Angkat, biar gua masuk, Bang. Wow. Tapi pas yang boleh dah habis. Ya, belum. Belum, belum. Masih 81. Ndak ada bantek. Oi, hampir, hampir. Yo. Walaupun tak baa negara ko. Terus, kita sudah dapat tu. Cek perempuan ah.